beli. Kita buka saja apa isinya. Jadi di sini ada beberapa item yang saya beli. Oke, hari ini kita akan mengunboxing sebuah barang humidifier yang saya beli di toko online dengan harga 60 ribuan. Dan ini produk dari Cina. Warna putih. Oke, kita buka saja. Oke, dalam satu box kemasan ini terdapat satu alat humidifier dan satu buah kabel charge tipe seperti ini. Oke, jadi kita tinggal colok saja ke charging atau handphone juga bisa. Oke, kita coba. Oke. Dari keterangan produknya, untuk satu alat seperti ini kapasitas airnya sekitar 220 ml. Oke, kita coba saja, tuang ke dalam. Dan di sini saya punya essential oil dengan aroma lavender. Kita tetes sebanyak 1 tetes saja, sudah cukup. Sudah berlebih, tidak masalah. Oke, kita tutup dan kita coba. Dan di sini ada power on off-nya. Kita tekan dan kita lihat. Ternyata ada lampunya, ada lampu warna-warni, jadi bisa digunakan di saat tidur. Ini akan menjadi lampu malam. Nah, ini sudah keluar uapnya. Uapnya sangat halus dan dingin karena tadi diberikan aromaterapi, jadi sedikit harum. Oke, ini kita sudah mengunboxing dan sudah mencoba alat humidifier dengan harga 60.000, belum termasuk ongkir di salah